Sempet. Sudah begini saja. Dah. Ringin rambut. Sisirnya kemana ya, tas? Sisirnya tasnya yang pakai ini. Cari sisir dulu.